Le tui caan ahcun Thuthang ṭha tawite in tawi thei tawk te kan zuam ding ih, cumi ah Pathian thu in thazaang kan ra tlang dingah ka duh mi a um ih, cucu ziang si ti le, Matthai bung 21, cang 12 ihsin cang 16nak sungte kha thazaang kan lak tlang dingah ka duhmi a si. Matthai bung 21, cang 12 ihsin cang 16nak te kha ka run siar ta pei. Ziang si tile, Jesuh cu Biakinn sungah a lut ih cutawk ih thil a zuartu le a leitu pawl kha a dawi ṭheh. Tangka thlengtu pawl ih cabuai pawl le laileng zuartu pawl ih tohkham pawl cu a linglet ṭheh. Cule an hnenah, "Ca Thianghlim sungah Pathian in ka inn cu thlacamnak inn ti a si ding," tiah a ti. Asinain nannih cun fifir relhnak hmunah nan tuah, tiah a ti. Cang 14, mitcaw le kebai pawl Biakinn sungah cun a hnenah an ra ih a damter. Mangbangza thil a tuahmi le Biakinn sungih nauhak pawl in David Fapa cu thangṭhat uh ti an aumi cu puithiam upa pawl le Daanthiam pawl in an hmuh tikah an thin a heng ngaingai. Curuangah Jesuh kha, "An au reromi hi na thei maw?" tiah an sut. Jesuh in, "Thei tuk e, Ca Thianghlim sungah nauhak le naute pawl sungin thangṭhatnak famkim na suakter ti nganmi kha nan siar dah lo maw?" tiah a ti. Thianghlim kan siarmi Pathian kan zate malsawm sak hram seh. Amen. Kan thu ah kan kir, kan feh cih mai ding. Hitawkah ziang si kan hmuh thei ti si le thil pathum kan hmu ih, cuih thil pathum kan hmuhmi cu, a pakhatnak ah Jesuh ih ṭongkam ah khan ziang kan hmu ti le, Jesuh in hi hmun hi, hi kut ih sakmi biakinn ah hin Bawipa ih duhmi pakhat a ṭongsuakmi kan rel kan theih dingmi cu, hi kut ih sakmi biakinn hi Jesuh in thlacamnak inn ah hman a duh ti thu kha kan hmu ding. Ka Pa inn hi thlacamnak a si ti nan thei lo maw si? a ti thu kan hmu. Cun a pahnihnak ah ziang si ti le, hi kut ih sakmi kan biakinn hi Jesuh in mitcaw le kebai pawl damnak ah a hmang thei a si. Pathumnak ah kut ih kan sakmi biakinn hi Jesuh in amah sunlawih thangṭhatnak ah hman a duh a si timi te kha tuzan ah, kan rel tummi sisehla. Le sim zo vekin hitawk hi kan Baibal sungah hin Jesuh Khrih thuhla hi kan hmu ih, curuangah Jesuh Khrih in Jerusalem ah sunglawi zetin lakparto in a feh rero. Cumi caan a cem thluh hnuah hi Jesuh Khrih hi, ziang si ti le khan cu biakinn sungah a lut ti thu kha kan hmu ding. Cutikah cutu in biakinn sungah a vung feh tikah khan Jesuh Khrih in a vung hmuh tikah khatawk ah biakinn sungah khan, laileng zuartu pawl, paisa thlengtu pawl ih thil umdan pawl a vung hmuh tikah Jesuh Khrih kha a thin a na tuk ti si. Curuangah an paisa thlengtu pawl kha seh, laileng zuartu pawl kha seh, sumthleng pawl kha ka tiah dawi ṭet thluh in, "Hi hmun hi thlacamnak in si ti nan thei lo maw si?" ti kha Jesuh Khrih in a simmi si. Curuangah Bawipa Jesuh Khrih khatawk temple sung a luh tikah khan thianhlimnak ziangtin tansi ih thil ziangkim a ti fel ta lo ahcun Bawipa Pathian in a hnaṭuan a thok thei lo si ti te kha hinah zawn ah sim ka vun duh duak ta si. Cu ziang si ti le khan cu Pathian fale pawl tusun hi kannih khalah hin keimah a si tawkin ziangruah thla kan cam, ziangruah Pathian kan biak khawm tikah kan nun a cak lo, ziangruah thlacam tho si kan hul kauh kauh, hla sak tho si ziangruah kan tui lo kan ti si le khan cu kanmah hin Pathian biakinn kan pan tikah thianhlim lonak maw, Pathian Thlarau Thianghlim kan riahsiatternak si maw, khami pawl hmuahhmuah Bawipa tlangdeng thei lo ding ih Thlarau Thianghlim ah kanmah a tum sawnmi le kanmah khat sawnmi kha kan tifel ta le kan thianfai ta le tansi kan tuah ta lo ahcun Bawipa Pathian hi Thlarau Thiang Pathian si ruangah a thianghlim tukmi Pathian si ruangah khan a duh vek a cangvai thei lo ti te kha kan sim ta ka duh. Ziangahtile kanmah Pathian biakinn kan si tiah Korin kuat kha bung 6 cang 19 cang 20 lamah kan siar le kan hmu thei ding. Cule hi Thlarau Thianghlim ih a riahsiat thei, a ninghang thei ruangah, cuih Thlarau Thianghlim hnaṭuan dingzat ṭuan thei lo a dawnkhamtu nangmah keimah kan thinlung mizia kha kan thianhlim ta lawngah Thlarau Thianghlim cun kan thlacamnak ah le ziangkim kan tuahnak ah zalen zetin kanmah in pawlkom thei ding si. Jesuh Khrih in khatawk ih biakinn sungih an thil timi pawl kha a thianhlim ta le felfai te a remṭhat hnu lawngah a Pa ih hnaṭuannak cu a thok thei a si. Tuisun ni ah Pathian thawn kan communication, kan pehzomnak hi a dawnkhamtu le a rak phentu pawl hi kan ṭhiat ta le kan tifel ta lo ahcun ziangkim kan tuahmi hi Thlarau Thianghlim thawn kan hnaṭuannak kha a sinpi thei lo ding si ti te kha himi zawn khalah hin vun sim ka duhmi a si. Cun cule ziang si ti a pakhatnak ah, cang hinah a langmi cu, hinah hin, ziang si ti le, cule an hnenah cun a ti. Ca Thianghlim sungah Pathian in ka inn cu thlacamnak inn ti a si ding, tiah a ti. Asinain nannih cun fifil relhnak hmunah nan tuah, tiah a ti. Ca Thianghlim in, Ca Thianghlim sungah Pathian in ka inn cu ti kha a sa. Ca Thianghlim sungah Pathian in ka inn cu thlacamnak a ti a si ding ti kha a si. Le hitawk ah ziang si ti lo khan cu Jesuh Khrih in khatawk ih thil ti pawl kha a vun ti, a vun kawk ih a vun dawi fel ṭheh hnuah a duh lonak kha a langter. Hi hmun hi thlacamnak inn a si ding ti hi, Ca Thianghlim sung ummi khan a sim fiang vivo a si. Curuangah a pakhatnak ah tui kut ih kan sakmi kan biakbuk te hi a mawi ah maw, a mawi lo ah maw, a tum ah maw, a te ah maw, a area a mawi maw, mawi lo maw, a cangkang maw, kang lo maw ti lam ah hnakin kan biakinn hi Bawipa ih hman theih dingah a sung ih cengtu hin Thiang Thlarau hi kan welcome thiam a ṭul timi te kha hitawk zawn ah vun langter ta ka duh a si. Curuangah hi kut ih sakmi kan biakinn hi Bawipa in zianghrang hman a duh ti si le khawn cu amah kan biaknak ding hmanah hman a duh a si. Kan nupi, kan pasal, kan fate, kan sung le kan kua thlarau saltangmi pawl runsuahnak dingah le cun taksa dam lomi pawl he Pathian kan auhnak le Pathian kan ṭahhnawhnak ding hmun hi Pathian a biakinn hi hman a duh a si ti hi hitawk ah kan langter duh a si. Ka Pa inn cu thlacamnak a si ding, tiah a ti. Cuti ka vun ti ruangah Bethel lam pawl le maicam tete nei pawl kha, ziang ti ding hnga, zohman ka sawh duhnak san si lo. Hitawk Baibal a sim dektak si te kei ka relmi a si ruangah tui kan khawmnak kut ih kan sakmi biakinn hi Baibal le Bethel thlacamnak ti vek dangdang pawl kha ka kan kuat lam le a ṭha lo ka tinak lam ka rel duhmi si loin Baibal in simmi vekin hi biakinn hi Ca Thianghlim sungah ka Pa inn cu thlacamnak inn a si ding tiah nganmi kha nan siar dah lo maw tiah Jesuh ih simmi kha kan hmu a si. Curuangah, ziang si ti le khawn cu, khi kut ih kan sakmi biakinn hi Bawipa in amah sunlawih thangṭhatnak ding le damlo pawl an damnak ding hrangah le ziangkim Pathian Thlarau cangvaihnak amah kan kawh kan dilnak ding hi kut ih sakmi biakinn hi Bawipa in hman a duh a si ti te kha pakhatnak vun sim ka duh a si. Cun a pahnihnak ah cang 14nak kan zoh si le ziang kan hmuh ti le hi kut ih sakmi hi biakinnpi hi a mawi maw, a mawi lo maw, a ṭha maw, ṭha lo lam ah hnakin Bawipa in hitawk ah ziang si ti lo khawn cu mitcaw, kezeng, dam lomi pawl in an rat tikah damnak an hman phah ti kha kan hmu a si. Cule Jesuh cu temple sungah um ti kha verse cang 14nak kan hmu ding. Jesuh umnak ah cun hitawk ah zo si um ti le khawn cu mitcaw le kebai pawl kha a hnenah an va ih a rak damter hai a si ti kha kan hmu thei. Thaisun ah ra auh, hmaika ra ra auh tiah leilung tlun sibawi pawl sehla cu mi an ching pei cu, mi an khiah pei cu, asinain Bawipa Jesuh Khrih cu atu rori a pantu pawl hnenah atu rori ah damnak thu kha a rak pe a si. Cuih ruangah khai hmun kha Bawipa Jesuh Khrih in dam lo bangbang pawl an damnak ding hmunah khai temple biakinn kha Bawipa rawngbawlnak a hmang ṭangkai a si. Cun atu sun ah kan biakinn kut ih sakmi kan biakinn hi Bawipa in mangbang aa hnai dam lo pi an damnak dingah hman a duh. Cutikah kannih te kan meeting in a duh lo, kan kawhhran dan in a duh lo kan ti maw? Synod in a duh lo kan ti ding maw? Association in a duh lo kan ti ding maw? Thiang Thlarau hnakin kan kawhhran dan le dun hin biakinn hi a luakkhat sawn pang maw? Milian thuneihnak le thiltitheinak a luakkhat pang maw? hi kut ih sakmi biakinn ah Bawipa in nan biakinn, kan biakinn pawl hi Bawipa in ih a hman theihmi a si dingah hin a duh bikmi kha a rak si. Curuangah ziang si ti lo khan cu hi kut ih sakmi biakinn hi Jesuh Khrih in ih amah hnenah a ratu pawl hi an damnak rak hmang duh a si. Duhdawtmi nu le pa, u le nau le nu, tu caan ah kan biakbuk, kan temple, kan biakinn te hi aw, Bawipa in thlarau saltangmi pawl, kut le ke nei nain Bawipa thangṭhat thei lo pawl le kut taktak, ke taktak rori pawl khan mangbang aa hnai pawl an rat tikah damnak dingah Bawipa in a sunlawi langnak dingah hi kan biakinn hi hman a duh a si ti te hi, hitawk hi Jesuh Khrih temple sung ih kezen pawl, damlo pawl an rat a rak damternak thu ihsin kan hmu thei. Khai san lai temple biakinn a hmanmi kha tu san kan biakinn vek tuk thotho a si ruangah Bawipa in hman a duh a si. Cuti si lo ahcun Bawipa kan biakinn ah a lang lo si ahcun a poi nasa ding, a poi nasa ding. Tuahtu law poimawh ngaingai. Cule a pathumnak ah ziang si ka rel uh ti le, cang 15, cang 16nak kan zoh si le, hi kut ih kan sakmi biakinn hi Jesuh in amah thangṭhatnak ah hman a duh a si. Nauhak le naute pawl hi thangṭhatnak a suak timi kha nan rak siar dah lo maw tiah cang 15, cang 16nak kan siar si le kan hmu ding. Curuangah hi kan biakinn hi Bawipa in thangṭhatnak hla, aw le zai te thawn a phunphun amah kan fak kan cawimawinak dingah hi kan biakinn Bawipa hman a duh a si. Leilung tlun lunglennak hla ti vek maw, kaihlek hla ti vek maw, love song hla ti vek maw, kan saknak ding hmun hi si loin Bawipa kan thangṭhatnak ding hmun, Bawipa kan sunlawinak ding hmun hi kan biakinn te hi Bawipa hman a duh a si. Thlarau Thianghlim ih sunlawi pek ding hi a duh bikmi a si. Curuangah nauhak te khal in, pitar putar khal in, a za vekin Bawipa kan thangṭhatnak ding hmun hi kan biakinn hi Bawipa hman a duh a si. Curuangah Bible sung khalah milar pawl lawngin, mi hminthang pawl lawngin hla sak hai seh te khuitawk Bible bung le cang khalah kan hmu dah lo ding, kan hmu dah zik lo. Curuangah Saam 110 kan zoh si le, aw a neimi hmuahhmuah in awn thei Bawipa thangṭhat uh ti kha a si ruangah thinlung tak rori Bawipa thangṭhatnak, uar duhnak le lar duhnak le hminthan duhnak le cawimawi duhnak men Pathian mi a thiam ti vang seh ti requestnak ruang ih sak kha si loin, caan thiah ruang ih sak kha si loin, kan thinlung tak rori Bawipa ih ṭhatnak, ausuahpinak, thangṭhat duhnak kan neihnak ding hmun hi nauhak te khal in, fala khal in, nu le pa khal in, pitar le putar khal in, zozo khal kan thangṭhatnak ding hmun hi Bawipa ih biakinn hi a rak si. Cuih ruangah mi in cutin in ti pang ke maw, ka dunglam ah ka kiangkap pawl cutin in ti ke maw ti ve kha na thinlung ah ruat hrimhrim hlah. Bawipa thangṭhat tlaknak na neih kha cu thangṭhat mi aw, Bawipa sunlawih mi aw. Cucu a biakinn thiang sungah Bawipa kan thangṭhatnak ding hmun kha a rak si. Cuih ruangah kut ih sakmi hi kan biakinn hi Bawipa in thangṭhatnak hla thawn sunlawinak dingah hman a duh a si ti te kha vun sim ka duh. Le a palinak ah ziang si ti lo khan cu, a palinak ah cun kanmah hi Pathian ih biakinn kan si ti te kha a vun sim. Curuangah Korin kuat khat ka vun siar ta ding himi te hi cu Korin kuat khat bung, thu ka vun siar ta ding, bung 6 cang 14nak te kha a si. Korin kuat khat bung 6 cang 19. Nan taksa ruangpi cu Pathian in a lo pekmi le nan sungih a nungmi Thlarau Thianghlim ih biakinn a si hi nan thei lo maw? Nannih cu nanmai ta nan si lo, Pathian ih ta nan si, a ti. A cang 20nak ah man pek ih leimi nan si. Curuangah nan taksa cu Pathian sunlawinak ah hmang uh, a ti. A va ṭha ve. Nan taksa cu Pathian sunlawinak ah hmang uh, a ti. Ziangruangah hi kan lei taksa khal Bawipa in a thisen ih a leimi kan si ti hinah a fiang. Nan taksa ruangpi cu Pathian in a lo pekmi le nan sungih a nungmi Thlarau Thianghlim ih biakinn a si hi nan thei lo maw? Ti. Thlarau Thianghlim biakinn nan si, tiah in ti. Kut ih sakmi biakinn cu minung thiamnak in sak a si ih, sum le pai budget tampi hmang ih sakmi a si ih, cu sin tha le zaang tam le nihlawh tampi senso sakmi a si ih, thil tampi a ṭul. Asinain nang le kei Pathian ih biakinn nan si in timi biakinn dinnak san cu thazaang si lo, thiamnak si lo, leitlun thilri si lo, Jesuh Khrih a thisen thianghlim le a nunnak hmangin Pathian thawtpe zomawknak Thlarau Thianghlim dinmi nan si, kan sinak thu kha in sim. Curuangah kut ih sakmi biakinn cu kut ih sakmi le a ṭulmi tampi, sum le pai tampi sakmi a si nain, nang le kei Pathian biakinn kan sinak in saknak cu Jesuh Khrih hmangin in sakmi a si. A va ṭha ve. Curuangah tuizan caan ah hin Cuih Pathian ih biakinn kan si ti a theitu cun biakinn sungah zoso kuak fawp ngam um kel, zoso biakinn sungah kuak khuatul to um ngam kel, Pathian biakinn ka si ti a theifiangtu pawl cun Pathian upat ṭihzahnak ah khuitawk hmun thlennak khalah felfai tein an um a si. Pathian biakinn sung khalah kuak khu vohvoh le khaini rimdam vohvoh le sahdah le kuaiah ti hmuam kha an khawm dah kel lo ding. Ziangah hmuh theih thil lawng si lo, hmuh kanmah tiangmang kha Pathian biakinn kan si ti theitu cun kan kaa, kan thinlung, kan ruahnak, kan ziangzongza tiang khal kha lenglam khal sunglam khal kha a thianghlim dingmi kha Korin kuat kha bung 6 cang 19 cang 20nak in simmi a si. Pathian biakinn nan si in ti zo ruangah man ih leimi kan si, Khrih thisen leimi kan si zo ruangah kanmah ih ta kan si nawn lo, inn neitu pa ih ta kan si zo ruangah Pathian fate ka si ti felfai te a thei ciang awtu pawl cun man nei zetin kan nun hmang thiam hram uh si. Thla dah lo tein nun hi uluk zet tein in hmu lo pam, in thei lo pam tiin thla dah lo tein um lo in kan nun hi mi piangthar a simi pawl cun rawngbawltu hrang lawng si lo ho kho tu ka relmi hi mi piangthar a simi hmuahhmuah cun kan thlennak hmun kip hi hmun thianghlim a si ti thei tlang in kan nun hi kan uluk aw cio kei uh, kan nun hi kan ralring cio kei uh, Pathian biakinn kan si. Curuangah Israel hlaphuahmi si ta maw? A si in ka thei ta. Zumtu kan nun thianghlim lo ruangah mi tampi pianthar duh lo an um. Kan sualnak Bawipa in ngaithiam aw ti. Curuangah nang le kei pawisa kan neih lo ruangah, kan nun thianghlim lo ruangah, himi men ka vanram kainak i dal lo, himi ruangah ka Pathian thawk an ti a dal lo, kan ti, kan thlah dawk ruangah zumnak ih a tlasammi pawl le mit vang hrih lomi pawl in nangmah le keimah kan nun an zoh in mi piangthar ti aw ve si, kan nun kan thlah dawk ruangah mi tampi Pathian thu ih an um thei lonak san le an pianthar duh lonak san kha a rak si. Curuangah kan nun hi kan ralring kei uh, ka ralring kei uh ti kha ka sawm aw duh. Curuangah kanmah hi Pathian biakinn kan si. Hmuh theih thil ih biakinn hmanah kan thianghlim a ṭul vekin kanmah khalah kan thianghlim a ṭul ti te kha tuzan caan ah kan forhfial aw duhmi sehla Pathian kan zate a thar malsawm sak hram seh. Amen.